Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akil Hafizin bin Muhammad Nizam. Nombor matrik 2012910990. Jadi saya akan mulakan simulasi dengan inverting amplifier. Macam mana kita nak tahu amplifier kita adalah uh, inverting atau non inverting? Okey, senang je. Kita tengok resistor feedback. So kita tengok kat sini, dia punya feedback, dia akan feedback to the negative terminal of operational amplifier. So kalau kita tengok V output dia, kita tap dan kita letakkan R2 iaitu RF sebanyak 3K dan 5K untuk part A non inverting amplifier, dan akan feedback kepada kaki terminal negatif kepada operational amplifier. So apa jenis signal yang akan berada di V out ataupun voltage output? So kita akan proceed kepada simulasi yang pertama, iaitu inverting amplifier. So saya akan terangkan prosedur step by step. Okay, so first kita akan pilih 0.5 dalam amplitude sebab VPP adalah 1 dan RF kita akan letak kepada 3K lah untuk gain yang pertama. So kita akan run dan kita tap dekat voltage input dan kita tap dekat voltage output. So saya akan besarkan sikit. So kita boleh tengok dia punya input dengan output dia inverting. So maksudnya dan bila masuk positif keluar negatif sebab dia feedback to the negative input. So output tu dia akan inverting dengan input. So second saya akan masukkan untuk 2 VPP iaitu satu amplitude lah, amplitude dia 1. So saya akan run. Sama macam tadi, saya akan run, saya akan tap dekat voltage input dan saya add port plane dan saya akan tap dekat voltage output. So signal dia masih sama, cumanya dia punya voltage output tu akan berlainan lah antara satu sama lain sebab sebab kita pakai voltage input yang berlainan kan. Macam tadi kita pakai 0.5 amplitude, yang kali kedua kita pakai 1 amplitude. So dia akan mempengaruhi voltage output dia sebab gain akan berhubungan dengan voltage input iaitu input signal kita lah. So gain dia akan berlainan dan output dia juga akan berlainan since input dia berlainan lah. So kalau kita tengok kat sini dia masih inverting. So selagi signal voltage output tu feedback to the negative terminal of operational amplifier kita. So selagi tu dia voltage output tu akan jadi inverting dengan voltage input lah. Cumanya dia akan respected to the signal input and gain tu sendirilah. So kita kena set sendiri by right click kita punya voltage source VAC untuk dapatkan sine wave. Okey, contoh macam ni, kita masukkan nilai amplitude yang kita nak dan dia akan ni lah respected to the RF kita, iaitu untuk yang pertama kita pakai 3K. So gain kita yang pertama iaitu 3 dan kita boleh tengok lah setiap satu ni akan inverting antara satu sama lain, cumanya nilai voltage output tu je lah berbeza. Okey, untuk yang kedua pula kita akan gunakan untuk gain of 5, gain dia 5. So kita tukar RF tu akan jadi 5K. So formula semua ni saya dah buat calculated value dekat report. So saya dah measure and boleh kata accuracy dia tepat jugalah. So macam ni dia akan besar. Macam ni kita dapat negatif 2.5. So jawapan dia akan negatif sebab dia inverting kan. So dia negatif sebab kita masuk positif, dia akan keluar negatif sebab tu dia inverting. So macam ni kita dapat negatif 2.5 volt. Untuk 2 VPP kita dapat negatif 5 volt. Untuk 3 VPP kita dapat negatif 7.45 volt. 4 VPP negatif 10 volt. 5 VPP negatif 12.5 volt. Macam tu lah. So lagi tinggi voltage input iaitu input signal input kita, makin tinggi lah voltage output kita. Cumanya phase tu lah akan berubah. Phase akan berubah sebab macam kita tahu part A ni adalah
inverting amplifier. So dia masuk positif, keluar negatif, macam tu. So untuk 1, 2, 3, 4, 5 VPP kita akan bahagikan dengan 2 untuk dapatkan VP saja. So kita akan gunakan voltage input amplitude of 0.5, 1, 1.5, 2 and 2.5 untuk 5. So procedure ni repeated je macam tadi. Cumanya kita tukar ni lah, kita tukar RF kita kepada 5K, 5 kilo ohm. So saya akan besarkan untuk kita tengok macam ni. Dia akan inverting lah. Okey, untuk part B pula kita akan masuk non-inverting amplifier. Tapi kita tengok kat sini RF dia masih feedback to the negative. Tapi kenapa kita panggil non-inverting amplifier? Okey, macam ni. Kita panggil non-inverting amplifier. Okey, kalau kita tengok kat sini perbezaan dia dengan part A tadi. Cuba tengok dia punya voltage input. Voltage input dia sekarang dekat kaki terminal positif operational amplifier kita. So dia punya input signal akan masuk melalui terminal positif dan akan keluar di voltage output dan akan feedback to the negative terminal. Tapi still input tu kita akan masukkan dekat kaki positif amplifier. Sebab tu kita panggil dia non-inverting amplifier. So macam mana kita nak tengok dia punya signal of amplified signal tu? So kita akan proceed kepada simulasi yang kedua. So step dia sama juga macam tadi, tapi apa yang kita ubah adalah nilai RF dia. So nilai RF dia sekarang adalah 2 kilo ohm dan 4 kilo ohm lah. So calculated value tu saya dah letak di report, boleh tengok dekat situ. So RF yang untuk gain 3 kita akan pakai 2 kilo ohm, dan untuk gain 5 kita akan pakai RF 4 kilo ohm. So step dia sama je, kita akan tukar Vin input signal dia, Vin amplitude of 1, 2, 3, 4, 5. So sama je 0.5, 1, 1.5, 2 and 2.5. So yang pertama kita akan buat untuk gain of 3. So kita akan dapat voltage output positif lah, sebab kita nak non-inverting amplifier kan. So output dia still dalam phase yang sama, cumanya dia akan amplified. So voltage output listed adalah 2 volt untuk 1 VPP, untuk 2 VPP 4 volt, untuk 3 VPP 6 volt, 4 VPP 8 volt dan 5 VPP 10 volt. So kita boleh tengok signal kat sini, dia akan amplified, cumanya dia akan resulting in positive value lah, sebab non-inverting amplifier dia takkan shift kita punya phase of signal, cumanya dia akan amplified saja since kita tap input signal di kaki positif, terminal positif of operational amplifier. So dia akan resulting to non-inverting amplifier. So input signal akan kekal, cumanya akan amplified saja. So untuk nilai yang kedua kita pakai 4 kilo ohm untuk gain of 5. So untuk 1 VPP dia akan resulting to voltage output of 3 volt, untuk 2 VPP 6 volt, untuk 3 VPP akan dapat voltage output 9 volt, 4 VPP 12 volt, 5 VPP 13.88. Step sama, tap di voltage input, itu kaki terminal positif amplifier, input signal untuk voltage input, dan untuk voltage output kita output plane, dan kita akan tap dekat terminal output lah, amplifier output. Repeated step, just tukar amplitude voltage peak to peak divide by 2, and itulah kita punya amplitude 0.5, 1, 1.5, 2 and 2.5.
Untuk simulasi yang terakhir, summing amplifier. So summing amplifier ni apa dia? So summing amplifier ni dia sama je macam amplifier non inverting dan inverting. Cumanya bezanya kalau kita boleh tengok dekat circuit configuration ni, dia ambil, kiranya summing amplifier ni dia ambil dua atau lebih input untuk menghasilkan satu voltage output. So macam dalam ni kita nampak voltage input dia, kita nampak ada VAC dan ada satu amplifier di sebelah kiri yang pertama. Kalau kita tengok output untuk amplifier yang pertama, dia akan masuk kepada input amplifier yang kedua, negatif, yang Vin tu pun dia akan masuk ke situ. So kiranya kita ambil dua input dan dimasukkan ke dalam amplifier yang terakhir untuk menghasilkan single output, single voltage output. So itu adalah maksud summing amplifier lah. So macam mana bentuk signal dia, kita akan buat simulasi untuk summing amplifier. So untuk summing amplifier ni, untuk yang pertama kita akan gunakan frekuensi 300Hz. Voltage input 1 amplitude lah. So bila kita run, macam biasa kita tap di voltage input signal, output plane dan voltage output signal. So kita boleh nampak still ada gain. Okay. So apa 10 volt. Okay, so apa beza dengan 3 kHz? So bila kita try 3 kHz, dia punya output signal akan jadi rapat, input signal pun sama, akan jadi rapat sebab makin tinggi frekuensi makin rendah tempoh. Macam kita tahu, formula frekuensi equal to 1/T, 1 per tempoh. So bila lagi tinggi frekuensi, lagi rendahlah tempoh dia. So dia punya signal akan menjadi rapat. So terima kasih.